happy birthday, Arctur. To Tommy and all of the team, EPC wishes you huge congratulations for 30 years of success. It's been a huge pleasure working with you. We wish you all the best and look forward to working with you many times again in the future. Well done. Alles Gute zum Geburtstag, Arctur. Ich wünsche euch nur das Beste für die nächsten 30 Jahre und wünsche euch viel internationalen, nacionalnen und globalen Erfolg. Nakon 20 godina postojanja Centra za informatiku i računarstvo preko EU projektnih konzorcija smo stekli oko 150 partnera i nekoliko strukovnih prijatelja. Tomi i Arctur predvode tu prijateljsku skupinu. Dragi Tomi, ti si stvorio kompaniju prema EU HPC strateškim odrednicama i predstavljaš slučajnošu, a Arctur svjetionik poruke kako treba i kako se može. Želimo ti od srca uspješan let i da dobro navigaš sa Arcturom uz visoko poštovanje tvojih strukovnih prijatelja sa instituta Ruđer Bošković. Pozdravljam. 热烈祝贺 Arctur 公司成立30周年 ，Arctur 30年生日快乐 Buenos días, feliz cumpleaños, Arctur, dear Tommy. I would like to congratulate you for all the work you are doing, and in special for the work we have been done together, ESC and you. Not just the work we did until now, but looking for the future to continue collaborating. Feliz cumpleaños. Buenos días. Kedu, Afambo Clara Chinwe Okoro, founder, My Beautiful Africa, na Lagos, Nigeria. Ana m ekele Arctur na 30th anniversary, na ezi ncheta ọmụmụ gị. Vse najboljše Arcturju za 30 let. Za nameček pa naj pomenim, da Arctur še dolgo časa manjka, da pride do starosti njegovega soimenjevalca, ki je zvezda Arctur na nebu, tretja najsvetlejša na nebu in v bistvu najsvetlejša na severnem nebu, ki je stara 7 milijard let, kar je približno polovica starosti vesolja. No, nekaj časa še traja, še manjka do takrat, ampak vse najboljše vseeno. Ciao. Van harte gefeliciteerd alle jongens en meisjes bij Arctur. Het is een onwaarschijnlijke leeftijd, 30 jaar al. I hope to see you soon before you get 31. Bye, enjoy. Arctur sulocauts, ozdātis listāvs, idam ralģir moguilocos. Your inspiration, knowledge creation and innovation really motivates everyone around you. So life is really meaningful with the companies like Arctur. I wish many Arctur to the world. Vse dobro se vam, adio! Alles Gute zum Geburtstag, Arctur. Vielen Dank für die gute Zusammenarbeit der letzten Jahre und ich hoffe, dass wir auch in Zukunft weiter so gut zusammenarbeiten können. Schöne Grüße aus Stuttgart und bis bald. Arcturの皆さん、お誕生日おめでとうございます。Joyeux anniversaire, Arctur. From the unusually cold Toulouse and from in front of the Minotaur, all the Memoration team wishes you the happiest of birthdays with many, many happy and prosperous years to come. Bella Hunadich, Arctur. Zwiche blin ag fós, gumid blin te fada sunnet, illa orb. Palathi o Kiran August Pinten.